Dè na tha seo? Dè na tha seo? An e poca a th' ann? An e poca a th' ann? 'S e. Agus dè tha air a' phoca? An e bò air a' phoca? An e coileach agus cearc air? No muc? No coineanach? Mar sin, dè do bheachd? Dè tha anns a' phoca? Tha beathaichean air, cù, 's coileach, 's muc. A bheil thu am beachd gu bheil beathaichean a-steach sa phoca cuideachd? Tha, is mise. Mar sin, dè tha anns a' phoca? Seo bò. Bò. Agus cia mheud cas a th' air a' bhò? Cia mheud cas? Ceist a tha sin. Cia mheud cas? Aon, dà, trì, ceithir. Cia mheud cas a th' air a' bhò? Aon chas, dà chas, trì casan, ceithir casan. Tha ceithir casan air a' bhò. A bheil earball air a' bhò? A bheil earball air a' bhò? Tha, tha earball air a' bhò. Agus ciamar a tha an earball? A bheil an earball goirid no fada? A bheil e goirid no fada? Dè do bheachd? Sin agad e, tha earball fada air a' bhò. Earball fada. Ceithir casan agus earball fada. Agus dè na dathan a th' air a' bhò? Dè na dathan a th' air? Dubh is geal. Agus tha sùilean donn air. Agus uchd pinc. Ach sa mhòr-chuid, tha dubh agus geal. Agus a bheil falt no itean air? Falt no itean oirre? Falt. Tha falt air a' bhò, tha falt dubh is geal air a' bhò. Dè eile a th' agam anns a' phoca a tha seo? Dè tha seo? Dè tha seo? Seo facal car mì-chumanta. Seo damh. Damh. Agus dè an dath a th' air an damh? Tha e donn. Agus cia mheud casan a th' air? Aon, dà, trì, ceithir casan a-rithist. Agus a bheil falt no ite air an damh? Sin agaibh e, falt cuideachd. Agus càit a bheil Dàmh a' fuireach? Càit a bheil Dàmh a' fuireach? Am bi Dàmh a' fuireach anns a' choille? No anns a' ghleann? No air a' Ghàidhealtachd? Bidh. Bidh Dàmh a' fuireach anns a' choille agus anns a' ghleann agus air a' Ghàidhealtachd. Ach càit am bi cù a' fuireach? Am bi cù a' fuireach anns a' choille? Cha bhi. Am bi cù a' fuireach anns a' mhuir? Cha bhi. Am bi cù a' fuireach Am bi cù a' fuireach anns an achadh? No anns an stàball? Bidh, bidh cù a' fuireach anns an achadh agus anns an stàball. Dè eile a tha seo? Dè tha seo? Seo ròn. Ròn. Agus dè an dath a th' air ròn? A bheil e dubh no donn? Agus càit am bi ròn a' fuireach? Bidh bò a' fuireach anns an achadh, agus bidh Dàmh a' fuireach anns a' choille. Càit am bi ròn a' fuireach? Anns an achadh? Cha bhi. Anns a' choille? Cha bhi. Air a' Ghàidhealtachd? Cha bhi. Am bi ròn a' fuireach anns a' mhuir? Bidh. Bidh ròn a' fuireach anns a' mhuir agus air a' chladach. Dè tha seo? 'S dòcha nach bi am facal seo agaibh. Seo pocanach-leumaidh. Pocanach-leumaidh. Carson? Uill, seo poca. Agus tha poca aig a' phocanach-leumaidh cuideachd. Seo poca. 'S e boireannach a tha seo. Agus seo leanabh, 's e Joey a tha seo. Dè an dath a th' air a' phocanach-leumaidh? Uill, tha am pocanach-leumaidh seo ruadh. Ruadh. Ach bidh pocanaich eile liath is donn is dubh. Ach tha am pocanach seo ruadh. Agus cia mheud casan a th' air a' phocanach? Aon, dà. Uill, trì, ceithir? No, an e làmhan a tha seo? Seo mo làmh fhèin. Tha dà làmh aig a' phocanach cuideachd. Dà làmh, dà chasan. Agus ciamar a tha earball? Tha earball mòr, fada is làidir aig a' phocanach-leumaidh. Tha an earball cho mòr is cho làidir, tha e coltach ri cas eile, mar sin, aon, dà, trì casan. Càit a bheil pocanach-leumaidh a' fuireach? Uill, bidh pocanach-leumaidh a' fuireach ann an Astràilia, tha thu ceart. Ach bidh iad a' fuireach anns an Eilean Mhanainn cuideachd. 'S e pocanach-leumaidh ruadh a tha seo, agus mar sin bidh e a' fuireach anns an fhàsach. Anns an fhàsach. Ach bidh pocanaich-leumaidh liath a' fuireach anns a' choille. Mar sin, bidh diofar phocanaich a' fuireach ann an diofar àiteachan. Ach bidh am pocanach seo a' fuireach anns an fhàsach. Càit am bi damh a' fuireach? Bidh damh a' fuireach anns a' choille. Agus càit am bi bò a' fuireach? Bidh bò a' fuireach anns an achadh. Càit am bi ròn a' fuireach? Bidh ròn a' fuireach anns a' mhuir. Agus càit am bi pocanach-leumaidh a' fuireach? Bidh pocanach-leumaidh ruadh a' fuireach anns an fhàsach.